Ya encik, ada tam bagi tambah lah. Betul biak nya. Ka mandi sungai. Dah jembu apa? Kak, ya dah jembu laban nakal. Hi guys, uh, sehari tu kami ka mandi sungai. Ha? Lalu mansuh mansuh ba sungai din lagi. Okay. Betemu baru lagi. Nama nya? Ha? Jadi ya nunda ya. Lima gimba. Lima. Lima. Okey ma. Hai, bro. Oh, Jobi. Jobi duduk belakang. Kami ke mandi sungai hari hujan. Oh. Oh, jalan jai. Kita dah tahu dah sampai. Benda tuju kita kan mandi. Panas dito deh. Panas, tak ada hujan kita. Ni nah kita pami ayam ni. Chiru ai. Ya, kami baru datai ba sungai. Yeay, yeay. Mandi dah tuju nah. Di sungai. Udah hujan pakai tadai. Rumah ni zap tentu pala. Ni ba tiah. Baru datai sungai. Supaya apa juga? Esa. Kini lek. Mandi. Hujan tadi, itu hujan. Ini nombor hujan. Jemput. Emang itu yang hujan beli. Kami mandi sungai. Paseh, paseh, paseh hujan tu. Paseh ku. Basah. Buaya bisa. Eh, betul ina. Ngumpul limau dulu. Eh, ngumpul limau. Masa buak, masa buak. Nah, ya sama panggang. Tapi gagal tanya. Pegangnya. Memang tahu betul. Eh. Oh, seorang dan dah. Hmm? Hmm. Eh. Eh. Woi. Manok ni. Oh, manik sungai. Ah, baru datai ba sungai. Ini baru datai, dia datuk lagi kat manik sungai. Manik sungai. Sungai, ah, baru datai ba sungai. Ah. Kena makai sambal. Ini hujan. Pasal dia mau mangatnya. Udah nyampe. Wah, tu meh sungai endur kami mandi. Jual deh. Jual buluh. Jual deh. Toke nio ka nyua buluh. Ruas, ini ruas. Lawan tak pulai mana Kedua. Oh. Ini saya mandi Ya, sungai. kita mandi sungai cerita. Sungai Sungai Kapit. Sungai Kapit mana? Sini. Sungai Kapit. Tu Sungai Kapit tau. Ya, Cantik au untuk view. ni mandi di Sungai Kapit. Bala budak. Ngidup api kena mansuh. Mansuh enggau manggang. Mansuh ikan buri. Ha, nya ikan buri. Tu dikangau orang ikan buri. Dah peruak ntar ya. Dah. Okey, ikan buriah au. Ikan namanya? Ikan buriah. Buriah. Nama ikannya? Kau nangga tu ada telurnya tu. Ha. Ya, telur. Sedap. Sedap. Rugi kita orang datang. Mangga manuk en mansuh. Ya, 20. Nya jo. Mana upah tu? Udah, Luah batang dua, aja. Batang aja. Dah nyak aku. Kuning kau tu. Udah. Lengkap batang pula kena ni. Nyak tabek je, batang memang boleh ke bau. Ai. Ni ke penuh tu. Ni ada. Yang mimin dah. Setengah. Tinggal terima ni. Kami baru pulai ngigat kuyung. Buat ngigat kuyung ba Sungai Serbong. Ya, nya pengawa kami saritu. Tai ulih kami saritu, ulih kami lemai situbo. Kuyung. Kuyung panyai. Tu nyamai ko ya. Nyamai nus. Tu daun kantu ara. Ya, ulih kami kuyung nya orang ngau kuyung. Koyong, koyong. Mau tu dia letak dia. Dah. Ni ni tanda keniam hari. Tidak medan ti mungkin sungai tanda ko. Mesti tanda dulu. Tanda tanah. Sehari tu tadi kami ngiga tekuyung, ngiga tekuyung mandi sungai lalu ngiga tekuyung laban uhh Bon Jovi tengok ke makai tekuyung ku iya. So kami ngiga tekuyung, ngulu ke ngiga tekuyung tadi. Uhh enda sempat ngambi video laban basah enda ulih migai handphone. So betemu baru ba vlog aku ke bukai. Kitai sama-sama subscribe channel aku serta like and share. Bye.